عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дика ма да, дуӀа да. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Эздел» яха программа. Программа дӀахьор со ва, БӀархой Жовхар. Тахан оаха дувцаргда гӀалгӀай къаман эздий халхар. Эздий халхар хӀана оалаш хиннад аьлча, цу халхара юкъе тоам боаца хӀама доацандаь а, иштта хоза гӀулакхашца белгалдолаш хиннад-кх из. Из шедар белгалдоаккхаргдолаш тахан тхоцара хьоашалгӀа венав Нохч-ГӀалгӀай мехка халкъа артист вола Могушнаькъан Ахьмад. Ахьмад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Дала беркат долда хьа. Даьла раьза хилва, Дала маьре хилва вай вӀашагӀкхетар. Ахьмад, хӀанз вай боккхагӀчар оалаш гӀаза вахар со, тӀоарга мел теха моттиг халха оалаш хилац аьнна. МалагӀа боарам ба цу халхара юкъе, малагӀа гӀулакхаш да белгалдаха вайна? Эздий халхарал товргдолаш дий хьона халхар хиннадац. Деррига дӀадаьккхача дий хьона боккхийча наха а, кегий нах, мехкарий дий хьона нийсбе дӀаоттабе. Аьтта тӀоара дий кегий нах, аьрда тӀоара дий мехкарий дӀаоттабе, царна юкъе дий хьона тхьамада хьахаржий. Чам болча дий хьона метте санна эздий аьлча дий хьона, духьал дийца йисте баьнначул тӀехьагӀа, санна бурал мишта да хьожаргдолаш дий хьона халха воаккхаш хиннав зӀамсаг а, йоӀ а. Эггара дикагӀа долаш дола халхар дий хьона хиннад, цу боккхийча наха дика хетар дий хьона де, халха вала ца ховш вола саг Даьла къинна дий хьона, сона кхы тӀехьаваьнна халха вала ма хац, белгал бехк ма баккхалаш, кӀеззига дий хьона сай халхарца дий хьона дувзаденна дац царна цхьаккха аьле дий хьона, юха узалуш хиннав цхьавар. А цхьавар дий хьона ший халха вала хой, ца хой дий хьона, дӀаюкъе ваьле, кӀеззига эздий аьлча дий хьона, цкъа ши го баьккхе дий хьона, цу йоӀа бӀарга тӀера ца боаккхаш дий хьона, дӀа бӀарахьаже, дог безам бе, халха ваьле, дӀаюстар ваьле, баркал аьле, ший Ӏадала аьтта кулгица. Аьрда кулгица баркал оалаш хиннадац, хӀана аьлча, аьрда кулг дий хьона ламаз цӀено еш кулг да, цунца е халха воалаш оалаш хиннадац, е илли оалаш оалаш хиннадац, цу эздел дий долаш дола гӀулакх дий хьона беркате хиннад цу хана. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз белгалде ловра сона, халхараш тайп-тайпара деш моттигаш нийслу-кх вайцига, хӀанз къаьстта хӀанз цу гӀулакха вай мехкахоша йоацача сюжетага хьожаргдар вай. Хастен хӀама дий, хьатоаде деза из. Халха валар хьатоаде деза, ца ховчунга дӀаала деза, дӀаэца ховш из веце, соцаве веза. ЧӀоагӀа искажать ду вай халхара. ДӀа вай артисташ, халха боалаш бола хьаена шоай ансамблаш хӀамаш, царна уж хоза халха боал, цар массадола хӀама дика да, алхьамдулиллахӀ, уж дика боал. А ер дӀа илли алархой дале, мичча хьатӀаваьнна дӀа сцена саг вале, хӀанз хьалтӀаваьнна дий хьона саг цига йиш лекхаш латт, укхаза цхьа бераш хьалтӀааьле халха дувл. ЧӀоагӀа товш дац из хӀамаш, вай къаман вообще хиннадац из хӀамаш. Сона хац, вообще цецвоал хӀанз, хьалле вай къаман хинна хӀама дац из. Нах халха боахаш саг хулар, маӀа саг йоаккхаш, маӀа саг хьалха воаккхаш, кхалсаг хьалха йоаккхаш хулар. Хьалха кхалсаг дӀа ца яьлча, маӀа сага дӀавала эхь дар. Хьалха кхалсаг йоалар дӀа, аккуратно, хоза хьаэций. МаӀа саг ший халха ваьнна, иштта баркал аьле цунна, этте баркал хьона аьле, шортига дӀаяьнначул тӀехьагӀа ма хьавалацар. ХӀанз дӀаюкъе ваьле, хьалъаьй дий хьона, дӀа кхалсаг дӀа халха ювжа латт, дера укхаза хьалха ваьле, Ӏоотт. ЧӀоагӀа къаман эздел яхаш дола хӀама кегийча наха кхаьчачул тӀехьагӀа вообще чӀоагӀа юхамача даьккха тӀаккха цудухьа хӀамаш да, чӀоагӀа ирча хӀамаш да, цудухьа хӀамаш да, хьанийсде дезаш ма дар. Мича беса уж дӀабаха бале, моллагӀа дий хьона концерте баха бале, хьожаш дий хьона, моттиг вӀашагӀкхетара моттиг яле, белгало мала я хой хьона, цунца дӀадаха бера доал де дуллалца. ХӀана дуллалца хой хьона, кӀалхара дий хьона низ хьалгӀерт. Низ хьалгӀертача тӀа бер соцадац. КӀеззига халха дала ховш дар, вӀалла халха дала ца ховш дола бер дийца, тӀаккха цу дас-нанас, цу кара из дахаш дале, цу наькъа Ӏохайна гӀанд из дахаш дале, метта ма даллахь аьнна, хьайна доал де, хоза доал де, цу бера доал де долаш моттиг йича дика хул. А ховш, халха вала ховш вале, веце а дий хьона дӀаюкъе валар харцахьа да чӀоагӀа. Харцахьа да. Ӏаламат ала харцахьа да. ХӀана аьлча дий хьона товш дац. Е кулг хьалъайе де хац цунна, е бурал де хац цунна, е халхара дий хьона когашварч бе хац цунна, е кулг хьалъайе даьчул тӀехьагӀа баркал аьнна дий хьона цунца илли лоаккхаш, йоӀ яле, цунна баркал аьнна дӀаваха хац цунна. ТӀаккха цо дукха хӀама нийсду. Харцахьа нийсду из. ТӀехьарча хана, Ахьмад, дукха культура цӀенош ма дий вайцига хьадийла, цу чу халха вала, уж Ӏомабе моттигаш я, халха Ӏомаде безам бар. Цу моттиге дӀауха Ӏомавалча бакъахьа вецарий из? Ӏаламат ала дика хургдар, хӀана аьлча дий хьона, Сона хӀанз ховш дена, 12, 15 дӀатӀаьнна хургья моттиг иштта дом культураш хьайийллай вай паччахьалкхе, ГӀалгӀай паччахьалкхе. ТӀаккха цига дӀаваха кӀезига шийна дийна Ӏомадар аьнна новкъа дац. ХӀанз эздел долаш дола халхар дий, илли доаккхаш саг воаллаш а, цунца хьалтӀаваьнна дийна, нагахьа санна из халхар чу локхаш илли деце, халхавала бокъо яц. Халхар чам болаш дийна, из илли деце. Цхьаькха дар да дийна, моллагӀча метте дийна, саг йоагӀача йодача метте дийна, халхар чу дӀалакха йолаелар, дӀалакха йола меленгахь, из йоӀ хьараяьнна йола меленгахь дийна, цунца халхар даь ваьнначул тӀехьагӀа, из йоӀ дӀаяьнна, дӀайистар аьнна, Ӏоотта, Ӏайта яллалца дийна, дӀайистар аьнна Ӏоотта бокъо яц. Маьженаш дий, делацар маьженаш. Нийсса лелае еза. Нийсса лелаелга хьежжа, бурал нийсса леладе деза, дегӀ нийсса леладе деза. Куц долаш ва саг, Даьла ма эздий халхавоалаш вала, ма куц долаш дегӀ да-кх цун да. Уйла-нигат цӀена долаш волчоа тара ва из, тӀабархьаш хургда из аьнна оалаш хиннад хьалха заман чухь. Цун дегӀа оамал а дегӀа оамал а халхарца, халхарца. Цо леладеш дола гӀулакх кхы меттел халхарца ховш хиннад, хӀана аьлча дийна эздел дий, багара хьайоаккх кхы меттел Ӏе, из бӀарахьежашца хиннай. Из шийца халхавоалаш йола йоӀ йий, цунца дог-безам дий, бӀарг тӀера ца боаккхаш дийна, цо кхы меттел са даьккхача ховш хиннав из кхы. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз Ӏа хьоахадар-кх, йоӀ кхелхаяьнна яле, кхелхаяьнна, из цу гона юкъера из дӀавалар, из зӀамсаг. Из во лаьрхӀа да. ТӀаккха цу йоӀа из лерхӀам ца бар во хӀама да аьнна. Дер да, дер да. Даьла лоархӀам дийна, хала ма хала беца хӀана аьлча, из лаьрхӀа дийна, цунца халхаяьнна хьарам яьннай из. А ер дийна ший дӀайистар аьнна Ӏоотта, бехк ма баккхалахь яхар да из. Бехк ма баккхалахь, со кхы воаллалца хьона халхаяьнна. Кхы са дац ца яхар да из. ЦӀена гӀалгӀай меттала даьккхарий, цу тӀа кхоачаш да из. Хье иззал мара халхавоаларгвеце, хьай са деце, хьайга дӀа латт. Кхы вар араваьнна халхавоаларгва хьона цунца. Чам буъ хьона, дог-безам буъ хьона. Ахьмад, тӀаккха уж халхабувлаш хилча, цу йоӀа зӀамсага юкъе ший теркал моттиг йий цига, боарам иззал хила беза аьнна. Е да, белгало йолаш я. Дарий. Де ваха йиш йолаш вац халхарца. Эрсий меттала Ӏоаьлча дийна, интервал оал цунах, гӀалгӀай меттала аьлча дийна, де вахар юхе, сов юхе ваха цун дог-безам ба йиш яц. Ӏаламат ала дийна лоархӀам болаш да из, хӀана аьлча, из ший да-нана долаш, ший дай болаш, ший тайпа долаш саг я, ер иштта ва. Дале деце дийна, нагахьа санна иштта хьа дог-безам ба, халхарца безам болаш дале, ховргда хьона. Из халхаяьнна ялалехь ховргда хьона, из раьза хьона яц. Из белгалонаш гуча цига. ТӀаккха йоккха белгало. ЙоӀа хӀанз оалаш да-кх из, цу йоӀаца халхавувлаш хӀанз цун бӀарахьежаш хила везаш ва из. ТӀе бӀарг тӀера ца боаккхаш халхавац. А из цун бӀарахьежац, йоӀ саг дий бӀарахьежац, да оагӀув дӀахьежац. КӀал дӀахьожаш хьожаргья из, кхы дӀахо дий бӀарахьежаш яц. А ер бӀарг тӀера ца боаккхаш воалл цунца халхавала. ТӀаккха вай даим цудухьа эздий халхар оалаш, иштта хьадийна халхар да. ГӀорхӀе даь хана хьадоагӀаш да иштта. Эздий халхар хӀана да аьнна аьлча дийна, сага эздел аьлар йоах, кхоанналца мичад, валлалца да. Аз эздел дийна, шийца дийна, Дала хьакхоллача хана со вазлур аьнна да йоах, из хьакхелла дийна, да дийцанца эздел лургда ма аз цунна, гӀулакх лургда ма аз, иман лургда ма, ислам лургда ма, массадар лургда ма аз цунна. Шийца хьадахьа цо из, шийца мара дӀадахьийча вац. Дика да. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз из хьоахадаь долаш, хӀанз тӀехьарча хана гу-кх вайна, моллагӀа моттиге ловзарга иштта нийсвенна вола саг, харца бакъахьа халхабувлаш а кегий нах а, цу хьакъехьа хӀанз цхьан сюжетага хьожаргдар вай. Цхьа хӀама аргда аз. Дукха йолча метте дийна, со нийсвеннача метте, тха тайпан юкъе дийна, хӀанз аз белгалдоаккхаргда хьона цхьа хӀама. Шиъ-кхоъ дийна, саг енча йодача метте дийна, цига ме нийсвенна, со нийсвелча, со нийсвеннача метте дийна, аз доал ду, доал хӀана ду аьлча дийна, тахан из хоза гӀулакхи, хоза халхари Ӏа дӀадаьттача, Даьла, ма чам болаш хул аьле, Цига тхьамада хьавоаккх, тхьамада хьаваьккхийта, из йоӀ е зӀамсаг халхабаккха аьле белгалбоах. Уж халхабаьнна баьнна, чукхоссавеннар вий, пурми ца доацаш дий, чукхоссавенна дегӀ сеттадий, тӀехкарал лохагӀа дий, маьженаш сеттае, веннар дий, шортига йистеваьнна ваьрий, халхар йистеваьнна ваьрий. ХӀама ца оалаш шортига дий, дегӀ лаьгӀденна, халхар лаьгӀденначул тӀехьагӀа хьавел аьнна дӀайистер ваьккхе. Ӏохайта. Из ура латташ. Ер иштта мегаргдац хьона, ер иштта мегаргдац хьона. МунагӀа дий, бехк хургба хьона, ер дий, харцахьа кхетадергда хьона. Маьженаш сетте хулац хьона. Кхетам бу, кхетам баьчул тӀехьагӀа тӀаккха кӀезига дий метта вей. ТӀехьа тӀайоагӀача хана белгалваьле, кхы из мо халхар дувц. Чо хулац. Чо веш хила дӀакхаччалца. ХӀана аьлча дий, дика дӀакхийте дий, дӀаболх. Ахьмад, хӀанз хьоахадар-кх, иштта хьоашалгӀа дӀа-хьа даха нийсделча, иштта халхараш деш моттиг а. ТӀаккха хьалха из вай даьша мишта леладаьд, хӀанз тӀехьарча хана оалаш гӀоз-кх вайна. Из, масала, маьре яха йолаш саг халхаялар бокъо яц цунна, цу хьакъехьа иштта белгалде вайна, Ахьмад. Ай дий, саг маьре даьчул тӀехьагӀа дий, бокъо я цхьан хӀаман тӀа. МалагӀа я хой хьона бокъо? Нагахьа санна цун дезалхо хинна веце. Цун дезалхо хьахинначул тӀехьагӀа бокъо луц цунна, хӀана аьлча дий, из ший пурмица яц. Ший пурмица ца хилар фуд, цӀен-да волаш, маьрцӀей болаш, ший моттиг йолаш, ший дий хьона, яха моттиг декъала яь дий хьона, ший устазаш, овлияаш, пайхамараш ма аллара дий хьона, беркате, ший фусам дӀайолаялар белгало я. Дезалхо хьахинна воацаре, цунга дехар ду цхьайолча хана, иштта хьа болалга хьожаргдар тхо аьле. Дукха йолча хана Ӏаламат ала хоза хет кегий нах. Маьре яхана йоӀ, саг йоалае езаш вола зӀамсаг, уж халхабаьлча. Цар дог-безам биъча дий, кхыча беса наха дӀатӀаэц. ХӀана аьлча, цар белгалонаш а, саг йоалаяь, тӀехье йолаш йола кхалсаг халхаваларе, йоккха белгалонаш я цига. Ираз долаш, беркате лоархӀ, хоза эздий Ӏаьдал халхавоалаш вола саг. Кхалсаг яле, маӀасаг яле, вале, йиӀиг яле, зӀамсаг вале. Дале а, деце а цхьаькха да. ДегӀаца сов хӀама хьокха йиш яц. Кураллеи сонталлеи юкъе йоалае йиш яц вӀалла а. ДӀайистер ваьнна дий хьона, пӀелгаца дий хьона, пӀелгаца, кулгаца дий хьона, дегӀ сеттадеш, йоӀ халхавалийта йиш яц, вӀалла бокъо яь яц. ТӀехьарча хана дӀадоладеннад из, доладенна дале, во хӀама да, Ӏаламат да. Эздий саг кхаллар дий, белгало малагӀа я аьлча, аьлар йоах, Даьла къинтӀера, цун болалга ховргда сона, аьлар йоах. Из дӀаволавалара ховргда сона, аьлар йоах. Маьжеца, дегӀацара маьже лакхера соттаеш хиннай, балам хьалъайбеш хиннаб, кхы дӀахо долча хӀаман зем беш хиннаб, масса долча хӀаман тӀа. Йистер аьнна дий, из дӀаоттаяь яллалца дий хьона, дӀайистер аьнна, из дӀаоттаяь яллалца, кхыметтел корта хьалъай ца беш, баркал аьле цунна, аьтта кулгаца, дегара хьатӀадайта кулг, баркал аьле, тӀаккха ший дӀахо дӀайистер аьле Ӏоотташ хиннав зӀамсаг. ТӀаккха хӀанз аз белгалдаь долаш, Ахьмад, цхьан сюжетага хьожаргда вай. Мехкарий хьатта болба хьесаш, шоайла маршал хоатта. Беза гӀанда багӀаш болча уца Алмаз мотт. Хьамадагара бола бале дуцар зохалола. Балканица, басканица, лелаяй гаргалола. ЗӀамсаг йоӀ уллув кулга бухьар отта. Калхара яла гӀерташ санна йоӀ зугӀда уда. Цига къаста аьрзи санна зӀамсаг гунахь къеста. ЙоӀ зӀамсаг баркал шоана оаш тхоай дегаш хьеста. Сели зурма нохчий фатта гӀалгӀай чандарг бека. Каьха дахчан шаккхе пандар укх ловзарга леха. Форда тӀа яьнна гӀургӀаш санна кукши шерша бежа. Ткъамаш санна листа кулгаш йоӀо халхара дежа. ЗӀамсаг йоӀ уллув кулга бухьар отта. Калхара яла гӀерташ санна йоӀ зугӀда уда. Ахьмад, хӀанз вай сюжетага хьожача хана белгалдар-кх, из халхар деш моттиге хьай хилар, тӀаккха хӀанз цу ловзара юкъе хьоахадар-кх сели зурма, нохчий фатта, гӀалгӀай чӀондарг а, тайп-тайпара хиннад вай хӀара къаман ший локхача инструмента. ТӀаккха къаьстта из халхар долча, Ахьмад, из ха хьоахае вайна, Мишта дора цу хана дукхагӀча хьакъехьа халхараш? Ну, дукхагӀчар дийна, аргда аз хьога дийна, цу хьо хьажача сюжетага дийна, цу юкъе ансамбль «Вайнах» яр из, цу халхарца юкъе дийна, тӀехьа тӀайоагӀача долча моттиге дийна, со халхавоал цигача, тӀаккха воккха саг халхавоал цигача, Гичибаев яхаш вар из, тха костюмаш тӀа доал деш вола саг вий, цун цӀен-да вар из. Из воккха саг вар, бӀаьнгара ваьнна вар, белгала халха дика воалаш воккха саг вар. Цига Супьян Цугаев ва, цига Идрисов Сулумбик ва. Цига дукха кегий нах ба, тӀаккха Дидигов Мухьмад ва, Гапархой Мухьмад хиннав ансамбле «Вайнахе», дукха кегий нах ба, но эздий халхар сов дегӀацара маьже соцаеш, Ӏаламат ала дийна чам болаш, бӀарг тӀера ца боаккхаш, эздий халхар, дика халхар деш бар. ТӀаккха къаьстта, Мухьмад, цу хана чухь хӀанз санна из шокрача етташ, из цӀогӀарча хьекхаш. Меца хазарт месел хӀама хиннадац. Меца хазарт месел шок тоха йиш хиннаяц, цо Ӏимаде йиш хиннаяц. ТӀоараш тохарал совдий, хьадаьккха герз тохий лакхе урагӀ. Цунах дийна доаккхал деш. Из халхавала дика хара герз тохаш хиннад лакхе. Лохе Ӏодерзадеш хиннадац, лакхе хьалтохаш мара. Из лоархӀам болаш дийна, саг везар дий, халха дика валаре, цун оалан дика хиларе, цун яхь йолаш из хиларе, дикача тайпан из хиларе. Цунгара меца хазарт месел цхьа гӀалат долаш хилча дийна, шийга да латташ хинна нах. Раьза боацаш. ТӀоараш тохаш да хиннадац кхы меттел. Из ца ховш дий цо, даь-даь, кулг оамалца дале, дӀаверза, хьаверза аьнна дийна, кхалсага, дика дац, кхаста эттарий харцахьа, тӀаккха харцахьа хиннад. Халха болаш бола кегий нах, царна тӀадувхаш духар, тӀатаӀа долаш из духар хул, юкъ бӀаргагуш а кулг хьалъайдича, мел харц да из, Ахьмад, духар мишта хила деза вай? Меца хазарт месел дийна, цу хьакъехьа цхьа хӀама аргда аз. Саг дийна, коа-наьрах кхы меттел аравала бокъо луц дийна, тӀа ког берза. Маьча тӀа йийха кхы меттел. ТӀехкар доацаш дийна, аравала пурам луц 4 шу даьнначул тӀехьагӀа, дезалхочоа. ХӀанз кхы хьона бокъо бакъдар 12 шу даьлча, кхы меттел дезалхо хьавале, веи вале, веи дале, дезал, цар оамал дийна, Ӏомаеш латт. Ӏа дувцар дийна, цхьан хӀаман дийна, чӀоагӀа дийна, чам ба са хьехам бе. Юкъ бӀаргагуш а, лоаца пхьеш дийха, коч дийхай. Нах бӀаргагуш дийна, лакхе чопик дийна, шиъ чопик, кхо чопик Ӏобаьккхай, вӀалла бӀаргагойташ хиннаяц. ХӀана аьлча, эздел дийна, цун цӀагӀара доагӀа из. Цу коа чу водаш вехьа оалаш хиннад хьалхарча заман чухь. Даькъа ва-кх аьнна оалаш хиннад. Меца хазарт месел эздел дац-кх хьа аьнна оалаш хиннад. Цу коа бакъ волаш вола сага-м эздел да массане а. Хьо мичара кхаьча хьо цу коа аьнна оалаш хиннад. ХӀана оалаш хиннад хой аз? Цун тӀадувхар дий? Цо тӀатаӀа долга, цӀагӀара лата, шура лата, юкъе наькъа бӀаргагуш дийна, халхар де йиш йоацаш хиннад. Эздий Ӏадалах хьа хоза гӀулакх хьо бӀаргадайта вале, хьа тӀадувхаш дола барзкъа сов тӀатаӀа хила бокъо яц. Хоза ирза-мирза санна дийна, Ӏа деш дола къамаьл, Ӏа еш йола Ӏамрал, Ӏа еш дола гӀулакх, хоза халхарца хье хала ваьнначул тӀехьагӀа, хоза баркал аьнна, цо йоӀа дӀабӀарахьежа, нийса дӀабӀарахьежа, баркал аьнна, хьо дӀавайсар, из хьожац хьона. Из йоӀ саг хьога, хьо лаьттара корта хьалайбац, кӀалдӀа хьожий мича хов из? КӀалдӀа из хьога хьожий. ДӀахо йолча хана из нийсса хьабӀарахьежац хьона. Из барзкъа дийна хоза хиларий, Далла лелача хана хоза тӀехье хайла хьа. Цу тӀехьен дог дийладалда хьо. А хоза барзкъа доацаш дийна, юкъ бӀаргагуш, дегӀ бӀаргагуш хьо халхаваьнна ваьрий, Даьллахь, ма хоза тӀехье яц-кх из. Цу тӀехьено тиша тӀехье кхувда хьа оал тӀаккха. Цу духара тӀехьа хӀанз даарахьа ваьлча, цу духара къаьстта белгал хул-кх гӀалгӀай зӀамсага, гӀалгӀай йоӀа. ТӀаккха ший духарга хьежжа, ший къаманга хьежжа мел чӀоагӀа духар дийза да из духар, Ахьмад. Ӏаламат ала дийна хоза барзкъа да дийха. Цу барзкъанца вай хьалхарча заман чухь оалаш хиннад из, Даьллахь, дийна, мича вода хьо маьнге, маьждиге вода со. Хоза духар дийха вода из оалаш хиннад. ХӀанз мича вода из аьлча, аьлар йоах, хӀанз саг йоагӀача вода из. ХӀанз мича вода из аьлча, оалаш хиннад дийна, саг йодача вода из. Эггара том болаш дола дийна, барзкъа дийна тӀадийха водаш хиннав. Дале деце, кхы цхьаькха цхьа хӀама оаларгда сона. Кегий нах бий, мича маьждиге водаш вола саг дийна хила яц из фаз тӀатилла. Керта фаз тӀатиллар аьнна, кертара мос Ӏойожаргьяц, корта тӀера Ӏобожац. ДегӀацара маьже къастац, кхетадой. Дале деце а цхьаькха из куст долаш хиларга хьежжа. Даьла, да, ӀовоагӀар малув хой хьона? Малув? Иштта цу юртара зӀамсаг ва из. ХӀанз со вале а, йоах хьона аз. Эздел долаш дола хӀама дӀахьекхарий цо, дукхагӀа дагавоал, дукхагӀа вувц. Амма цхьа хазат масал дий, кӀезига цунах галваьнна из дий хьона харцахьа цунга, цунца сакхат даьнна моттиг хуле, моттиг хуле, меца хазарт масал, цунца дий хьона лоархӀам кӀезига хул тӀаккха, тӀехьа йоагӀача хана. Дика хӀама дий, дика хӀама. Дика хьисап дий хьона масех хана дувцадац. Кегийча наха дий хьона ше саг йоагӀача ваха вале, совле хӀама де мегаргдац. Хоза эздий Ӏадала халхавала везе, халхавала. Или ала дезе, или ала. ГӀулакх де урод вай, гӀулакх деш ура латт. Меца хазарт ме юстара ваьнна дий хьона, 10 минута, 15 минута юстара варгва со яхаш, из къамаьл ца деш. Вайна Ӏадала цӀена гӀалгӀай меттала мара дий къамаьл дӀа-хьа ма де. Ахьмад, гӀалгӀай халхар иштта дӀадовзийташ, доазол арахьа иштта дӀа-хьа даха хиннадий? Эггара хьалха вай паччахьалкхен ансамбль «Ингушетия», цу ансамблаца Ираке дахар тхо. Цу хана дий хьона золотой медалаш яхьаш цӀадаьхкар тхо. Эггара хьалха президент вий Аушев Руслан, цо дахийтар тхо цигача. Дувца къамаьл доацаш дий хьона, цига бахаш бола Ӏарбий, Ӏарбашка бахаш бола гӀалгӀай бий, Ираке бахаш бараш, Сире бахаш бар, Иордане бахаш бараш, цига мел волаш вола гӀалгӀай цига бар кӀал. 5000 саг чуводаш дола халхар. Амфитеатр оал цунах. Хьалха я. 5000 шу хьалха я. Ӏаламат ала дий хьона халхараш дий хьона, цхьацца халхараш шозза-кхозза деш. 10 сахьтаи 20 минутаи. Из концерт дӀадахар тха, дукха бола нах уж ура латташ. Эздий хьалхашка дий хьона 15 яле, 20 яле ряд дий, Ӏоховш бола моттигий, цига бахаш бола гӀалгӀай бар, дукха бараш, уж хьалгӀайттачул тӀехьагӀа берригаш Ӏарбий хьалгӀоттар. ТӀаккха цар леладу эздел дий, цига бахаш бола гӀалгӀай, нохчий дий хьона, кхыча шерсий дий хьона, цар леладеш дола эздел, царца духьал этте, из эздел леладе гӀертар уж тхоца. Цхьа хӀама дувцалургда сога. Дера яр из цхьа 32 метр шире, 15 метр йӀаьхе халхавала моттиг. Цхьаь халхавала везар со се, цхьаь цига. Къаман сий дола халхар яхар. Лоамарой халхар дий, цӀена къаман халхар, тӀаккха кхоъ-йиъ дахчан ДСП арадаккха хьаяьяр, хоза хьаяьяр халхавоалаш йола моттиг. Цу тӀа шалта Ӏочутехача Ӏочухиннад из. Халхаваьнна, йистеваьнначул Ӏочутохаяц из. Ӏочутехачул тӀехьагӀа юха Даьлагара дийхар аз, къахетаме вола Даьла. Ӏочутохийталахь сога. Ӏа кате хьаийца, «Аллаху акбар» аьнна, е аз Ӏочутехача, кхолккъинче Ӏочухай. Со из хьаяккха эттача, юха хьаяккха эттача, хьайоаккхалуцар. Шин килица дӀа-хьа соттаь хала, из хьаяьккха, хьатӀакхесса сай. Палчаккхи, бурки хьатӀакхесса, хӀанз аз хьога ювц, из 32 метр дий, яха йолаш йола сцена тӀа, да, сай из бурка хьатӀакхесса. Юха шозлагӀа ваьккхар со халха, кхозлагӀа ваьккхар со халха. Иштта дукха дезар царна вайнаьха халхар. ЦӀера лата, цхьа из дар, шоллагӀа лата, фу тхоай вайнаьха гӀулакхи, эздели, цига оаха дӀа а дайстар. Эггара тӀехьа мара дӀадаха дацар. Эггара хьалха моттиг яьккха, золотой медалаш яхьаш цӀадаьхкар. ХӀана аьлча дий хьона, тхоай яхьи, эздели, гӀулакхи цигача цу халхар деча дий хьона, цу тӀа бӀаргагу хьона, Дзайгов Султан яхаш ва Мухарбик воӀ. Цо эггара тӀехьа дӀадахачул тӀехьагӀа, эггара тӀехьа дӀаелла паччахьалкхен флаг я вай, эггара хьалха дӀаеллар тӀаккха. 6 метр лакха йолча турба тӀа ура ваха дӀаеллар цо из. Дзайгов Султана. Цо фу оал аьлча, яхьи, миччахьа вале яхьи, эздели, гӀулакхи, имани, ислами, масса долаш дола хӀама, халхаца дувзаденна дукха хӀама да. Саг юаш йола сискал, из тӀа хьахай, белгало е мара езац хьона. Цхьа хоза иманца волаш вола саг вий, халхавоалаш вола, дика халхавоалаш вола саг вий, иман долаш вола саг. ЛоархӀаме мара е дий хьона, дӀа-хьа ший юхе багӀача наха да, ший гӀалат доаккхаргдоацаш, эздий Ӏадала сискал е, ший моттиге хьалгӀатте дӀагӀоргва. Тахан цхьан дийнахьа денна дац из. Е тӀехьале дий аьнна, хоза е, хоза яхь из тӀехьале аьнначул тӀехьагӀа, Даьллахь, аьлар йоах, дий хьона, цу хьа тӀехьале дог дилладар хьа аьнна. ДукхагӀдар дий хьона, цу тӀехьале нах дий хьона, оалаш дар да, ший ханнахьа 10 сахьат даьлча, 9 сахьат даьлча сайран, из тӀехьале, ший тӀехье, йий тӀехье цӀих-цӀих хилча, цу тӀехьен, цу ший даьци наьна, даьни нанни бӀаргагуш дий хьона, из цу тӀехьален сискал а ца ховш дий, Даьллахь, ма тиша тӀехье яхьар хьокхал. ТӀаккха тӀадувхаш барзкъа лоархӀам хилча, волар цун беркате хилча, маза дола хӀама диъна цун дика хилча, цу тӀехьенна дог делла лов оал, из тӀехье хоза я оал. Цун тӀехьа тӀехье уж хул. Цун дезалхой, сона ховш диъна дукха нах ба, йиъ-пхиъ тӀехьенна бӀарахьежа саг ва. ХӀанз а цу тӀехьенна бӀарахьежаш, дӀахьежача, Даьллахь, ма ираз да-кх са. ЙиълагӀа тӀехьенна бӀарахьежаш вола саг вий, чӀоагӀа беркате ва. Ший тӀехье лена йоацаш, кхоалагӀа тӀехье йоацаш, йиълагӀа тӀехье. Кхетадий? Дала беркате йойла хоза тӀехье, хоза гӀулакх лаца, хоза халхар де, эздий аьдла халхаваьнна, йистер ваьнна дӀаотта, шортига де баркал ала, боккхийча наха сий де, лоархӀам бе, вахар-вар де беркате долаш. Саг йоагӀачунна Дала ираз лолаш, Даьла беркате моттиг йойла. Амин. Йодачунна Дала даькъала йойла из фусам. Хьо мо кегий нах Дала эшам болба. Укхаза хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. ГӀалгӀай халхар, Ахьмад, оаш мо иштта хоза дувцаш хилча, оаш мо хоза хьахьехаш хилча, дӀадац аьнна хет. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тха программа. Ӏадика хийла шун.